muzulia uzimatio mugwire Jesu kumuzulia uzimatio ni wabule mugwire Jesu kumuzulia uzimatio mugwire Jesu kumuzulia uzimatio ni wabule uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule. Na hulole mtu mdume kipofu arekala kaona uyangwa ni Jesu Masihi endeziani akaogeuso na yaruhenda vizho matonga akipata kuona musena uzimani wabule kwa Jesu Masihi uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule mugwire Jesu kumuzulia uzimatio mugwire Jesu kumuzulia uzimatio ni wabule mugwire Jesu kumuzulia uzimatio mugwire Jesu kumuzulia uzimatio ni wabule uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule. Msena na uloleo story ya mwanamuche arefu za milato miaka 12 wakala na hamu ya kuhola arihoma na Jesu Masihi ajenda kutaro vazi la Jesu nayo uzima kiupata kwa visho msena kwa Jesu uzimani wa bule nzona mehitajiga kwako Jesu anda kuhendera amina uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule uzimasio ni wabule uzimasio mugwire Jesu kumuzulia uzimasio ni wabule mugwire Jesu kumuzulia uzimatio mugwire Jesu kumuzulia uzimatio ni wabule mugwire Jesu kumuzulia uzimatio